tehakse vigade parandused. ja oleme siin, kohe alustab Kevin korraliku overhandiga, mis ei läinud küll pihta. ja Andres teeb siin pöördelt sviibi. No nii, eks näha ole, kuidas kehtestamine hakkab noortel poistel. ja middle kick Andrese poolt. ja otsis veel sammuga küünarnukki sisse, väga ohtlik, aga seal tabamust kirja ei saanud. Nüüd vaatame, palju siin peakohtunik Meit Voog klintsil jätkuda laseb. ja nagu ka ekraanilt näete, siis on kõigest 2-minutine raund ja ilus põlv tabab sinna Andresel ja veel sviib ka otsa. ja Kevin otsib overhandi ja veel kehasse, midagi vist läks läbi ka. oi ja põlv Andreselt. Lähidistantsis on praegu Andres väga ohtlik. Küünarnukid, põlved sealt, kontroll on ilus. ja enne klintsi lõppu veel väike küünarnukk Andrese poolt. ja nüüd on natuke tempo alla läinud. Kevin ka otsib oma distantsi, aga hüppab lööki otse ise sisse. ui, ilus küünarnukk, veel üks sinna kõrvapiirkonda Andrese poolt. ja 20 sekundit esimese raundi lõpuni. hea tiip, Kevin üritab veel low kicki, see kohale ei lähe. ja põlv jälle. no klintsis on selgelt Kevin hädas. ja esimene raund on siin lõppenud. no väga hea, Kevin alustas korraliku ehmatusega. Andres sõi löögid ära. hiljem hakkas oma mängu peale panema. mina arvan, et Andresele see raund kirjas. ja teine raund on algamas. Kuulsin siit natuke poole kõrvaga, et minnaksegi klintsi ja siin ei olnud Andres nõus nukke kokku lööma. Väga huvitav. ui, ja see hoigik tabab. Läks küll üle kinda natukene, aga kohale ta läks ja esimene 8 count on kirjas Andres Christopherile. Kasuks siis. Väga hästi ajastatud hoigik Andrese poolt. Aga Kevin ilusti jalad all. Kerge särin seal ilmselt sees veel on, aga ja veel üks varbaga sinna ja küünarnukk ka veel järgi. ilus ammuga sisse küünarnukk ja veel kõrva taha üks poolhaak. ja mõlemad mehed otsivad nüüd distantsi natukene. ja head põlved jälle klintsis. Küünarnukk. ja lähivõitluses jälle mõlemad mehed annavad päris palju energiat ära. 20 sekundit teise raundi lõpuni.
Ui, astub ilusti põlve nüüd ise sisse, Kevin. On näha, et need põlved on hakanud ka oma tööd tegema, et aeglaseks on jäädud. Ja sööb veel korraliku haagi siia raundi lõppu. Ja see raund läheb kindlasti Andresele. Ja kolmas raund on algamas. Mehed kindaid taaskord kokku ei pane. Ja läheb kohe tuliselt. Andres seda fighti alustab kolmandat raundi. No poisid on emotsionaalsed, seda on nagu väga näha. Spordi juurde käib see ilus upper ajastatud sealt sammuga. Jälle tabab Kevinile nägu punane tähesti juba. Sinna on ilusti läinud neid lähedalt distantsilt künarnukke ja oi, ja ilus maks Kevini poolt. 2 tükki läksid ka kohale, millele ka vastas Andres siis korraliku meat-kickiga. Ja Kevinil käed täitsa all. Arvestades selle, et see üks haigiks sealt läbi läks, siis võib-olla ei ole kõige mõistlikum kaitseasend. Ja Andres otsib sammu pealt künarnukki, seda oli näha juba. Et Kevin ise sinna sisse hüppaks. Oi, ja veel üks haigik käib seal lõua all ära. Ja veel sukeldub põlve ise sisse. Ja nüüd veel! Parem sirge tabas ilusti. Haak veel sinna otsa. Kevin on selgelt hädas ja siit läheb põlv veel mitu tükki läbi. Ui! Nasty elbows! Ja hakatakse teistkordselt Kevinil lugema, siin on katt otsa ees. Isiklikult arvan, et see fight lõpetatakse ära, et silma peal on katt, mis ilmselt seisma ei jää. Võib-olla lastakse siin see, jah, 20 sekki õpul nüüd lastakse ikkagi ära teha see. Andres selgelt domineerib. Ja sellega on meie tänane õhtu esimene fight lõppenud. Nagu ikka, kui ringi kell käib, on mehed vennastunud. Ja väga head tehnikat näitas siin siis Andres Christopher Kubinski. Eriti siis teise raundi high kick ja kolmandas raundis põlvedega lähedalt lõhutud. Teine 8 count. No nii, kohtunikud on oma otsuse teinud, aga arvatavasti ka publik nägi, mis see tulemus võib olla. Teeme igatahes suure aplausi meie esimestele võitlejatele. Auhinda kutsun üle andma Remedi Baltics esindaja. Ja kohtunike ühehäälse otsusega võitis meie esimese matši punane nurk Andreas Christopher Kubinski!
ma olen siin meie võitjaga Andras Christopher Kubinski. Kevin alustas esimest raundi väga teravalt, sõid need löögid ära ja panid oma mängu peale. Teises raundis 8 count, kust hakkas kõik ülesmäge minema. Kuidas võtad ise oma sõnadega selle fighti kokku? Eks ma kohe teadsin kohe alguses, et tahab tulla mulle ka agressiivselt peale. Ma olen kindlasti kogenum ta pidi. Ma arvan, et tal oli lootus mind ennem ära lüüa. Aga ma olin selleks valmis. Ma tegin ilusti gameplan ja gameplan oligi minna clinchi. Seal domineeridest ma teadsin, ma seal kindlasti parem. Kui clinchis on juba nii-öelda võit minu käes, siis on hiljem lihtne. Juba varsti võistled ka Taanis, räägi sellest lähemalt. Kindlasti, kahjuks midagi väga lähemalt pole rääkida teha ainult vastast, aga vaadake kindlasti, leiate mu Instagramist selle fight ülesse. Suurepärane aplaus meile esimesele võitjale, Andras Christopher Kubinski!